Voilà, an domat déi fënneft Episod vun menger Let's Show Ronn. Haut gi mer an d'Early Period vun der NES, nämlech Balloon Fight 1986 si mer elo komm, mir ware jo virdrun an der 85. Mir kucke lo mol wat dat deemools war, wierklech e Spill einfach gehal. Mir kucken haut de One Player Game an de Ballon Trip nach zum Schluss. Sou, mir drécke mol hei direkt den A an da gesitt et, mir kréie verschidden Mir sinn de Balloon Fighter. Hei musse Villercher fäerdeg maachen. An déi däerfen eis net fäerdeg maachen. Mir hunn am Ganze 6 Ballons. Voilà, elo maache mer just nach 5. Eben 2 an 2 gëtt dat opgedeelt. Mir wäerte jo den éischte Level awer packen. Oh Gott, ech hunn elo de Feeler gemaach, ech hunn den aner komplett vergiess. An dat ass ee grénge Villchen. Déi si méi sauer. An déi rout sinn déi harmlost. An déi orange sinn nach méi salzeg. Oh Gott. An do huet der gemierkt, dat ass dann eng Wollek, déi eis... Mir si vum Blëtz getraff ginn als Ballonfighter. An da gesäit et wuel ganz sou aus, dat mer dat hei schonn ofkrazen. Sou, deen do hu mer elo mol hikrut, ëmzebréngen. Voilà, deen do muss mer och vläit mol kucken, dee Problem ze léisen, géif ech soen, ne? Voilà, dat hat mer da gutt hikrut. An nach een, dann hätt mer mol eng Kéier ee Level gepackt. Zur Erklärung, wéivill Levelen et ginn. Et ginn am Ganzen 12 verschidden, voilà. An do ass nach den Giant Fish, dat heescht, an engem Level elo bal quasi alles gewisen. An do ass d'Phas 2, also et ginn am Ganzen 12 Phasen. Déi packe mer haut sécher net. Sou, hei mol fir d'éischt kucken. Ech konzentréiere mech eng Kéier e bësse fir awer net elo direkt ofzekrazen. Voilà, dat hu mer net schlecht gemaach. Oh Gott. Dat ass wierklech Spill. Du drécks A, sou dat de och gutt hikrut. A lo hei bëssen MLG. Voilà. Oh, kuckt iech dat do un. Ech si jo richteg Pro-Gamer hei. Kënnt nach mol Blëtzer, dat ass net gutt. Voilà. An jo, also zum Spill kann een ebe soen, déi verschidden 3 Kategorië vun, oh dat do war knapp mam Blëtz, vum, vun deene Villercher, nennen ech emol einfach esou, ah fuck, ähm, 12 Phase ginn et hei an deem Spillmodus. Natierlech, dir gesitt elo schonn d'Steigerung. Mir wäerten se net all packen, mee et geet jo drëms bëssen Let's Show hei ze maachen. Sou, kucke mer vläit hei awer nach deen hei Level ze packen, hat ech wierklech mech versteigert zu Ice Climbers. Voilà, an do hu mer dann och Phas 2 gepackt, wa mer wierklech och nach vläit déi drëtt rappe kënnen. Dir gesitt elo, d'Faarwe gi schonn hei méi, méi salzeg. Voilà, mir loossen do direkt sichen, hu mer deen och scho gemaach. Autsch, dat do war net gutt. An dat ass da schonn de Game Over, géif ech soen. Ausser mir elo vläit nach vläit, jo, dat ass Game Over, dat heescht, mir hunn zwou Phase gepackt. Mir ginn nach eng Kéier, wéivill kucke mer eng Kéier op d'Zäit, jo dach, ech maachen nach bis 5 Minutten, da maachen ech eng Kéier de Balloon Trip. Dat ech awer ëmmer esou ëm déi 12 Minutten oder esou kréien. D'Spill fannen ech perséinlech, et ass eben esou, kann ee mat Ice Climber vergläichen, kuerz a knapp gehalen, mee wéi gesot, et ass eng NES vun deemools, d'Spiller sinn eben e bësse méi kuerz. An do gesi mer erëm den Giant Fish, deen ass och wierklech, dee géif eis gär iesse kommen. E gewësse Flair huet e schonn, esou mat bësse Gléck, nee, do muss ech nach en Nohëllefe ginn. Voilà, elo hu mer dat emol besser hikrut, dat heescht mir kommen vläit och bësse méi wäit virun an dëser Episod. Sou, ech konzentréiere mech natierlech ëmmer hei natierlech och op d'Verbockt. Sou, dat hu mer emol gutt hikrut. Sou, deen do gi mer eis och nach sichen. Also Spillmodus ass wierklech net elo esou schwiereg. De Problem ass éischter d'Steierung. Also mir ginn eis Villercher plécken dëse Part an ech si richteg gutt ënnerwee. Fannen ech elo mol eng Kéier. Déi aner Leit denken, boah, dat do ass jo Kannerspill. Mee nee, dat do ass kompetitiven E-Sports, ne? Dat muss ëmmer elo kommen an dësem Projet, gewinne ech einfach drun. Sou, voilà, wa mer elo net vum Blëtz getraff ginn, voilà, Phas 2 och gepackt. A lo kucke mer nach Phas 3 awer ze packen an denken ech, Ah, leider schued, datt hien eis getraff huet. Gëtt och net vill ze erzielen, eben et ginn nach déi Flippers, déi herno bäikommen an déi méi spéidere Levelen. Dat ass einfach, dass de do widder knupps. An jo, muss alt kucken, dass de eens gëss, fir net ze vill widder ze knuppen. Sou, deen hat mer och gepackt. An da kucke mer vläit leider net nach zwee hinzekréien. Hat mer awer deen do gepackt. Ech gi mäi Bescht, wann net ass och keen Weltënnergang. Dat ass eben de Score-System hei wéi och bei Ice Climbers, mee dat si jo déi NES-Spiller vun deemools. I like this good old system. Bon, hei hat mer bal Sträit krut. Sou. Voilà, deen hu mer ewechgeditscht. An deen do kucke mer och nach ewechzeditschen. Dat ass eben dat Fléie fannen ech perséinlech bëssen ustrengend schonn. Sou, wat ass dat hei? Kee weess et. Ah, ass dat eng Bonus-Stage? Dat muss ech awer wierklech nach nokucken. Jo, dach, déi kann ech och elo kréien. Dat heescht, mir si e bësse méi wäit komm, wéi mer geduecht hunn. Ass dat wahrscheinlech sou? Jo, dach, Bonus-Stage as usual. Dir kënnt mer jo an d'Kommentare schreiwen, wat der vu Baloo Find haalt. Ech perséinlech fannen et e gutt Spill fir déi Zäiten, 1986, muss bedenken, dat ass eben d'Early Period Zäit, déi mer hei och uschwätzen. Sou, ech mengen, deen do kréie mer net méi. 12 Stéck, dat heescht, oh, mir kréien do genuch Sammel, Punkten hei gesammelt. Sou, da géif ech soen, mir kucken elo hei nach bëssen eng Kéier Level Phase 4 un. Do kéint een och wierklech cheaten. An do, kuck mol, do gesitt der eben nach deen orange Villchen, deen ass wierklech salzeg. Kucken eis nach mat deem ze duelléieren, wann et geet. Dir mierkt och elo d'Faarwekombinatioun änneren, eben wann ech dee getraff hunn, ginn se e bësse méi schwaach eng Kéier. Oh, ech packen dat hei och nach. Wann dee schäiss Blëtz mech elo net trefft. Wann ech gelift elo eroffale loossen. Yes, deen hu mer och gepackt. Perfekt. Da kommt ech méi wäit wéi ech geduecht hunn. Da gëtt wierklech just nach eng. Eng eng Folg. Voilà, mir, mir cheaten hei e bëssen. Dat ass e bëssen esou, wat ech och kritiséieren, awer si maache sech mol prett. An jo, dat war de Game Over. Dann géif ech soen, mir maache elo nach eng, zwou Ronnen de Balloon Trip, den Modus C. Kann ech deen net maachen? Dee kann ech wahrscheinlech net maachen. Ah dach, ech muss mam, mam Select et uklécken. Voilà, Balloon Trip, dat ass einfach een onendleche Level. Kenne wahrscheinlech déi meescht Leit méi vun iech. Wou déi Blëtzer ebe sinn. An du muss kucken, dass de eens gëss. Mir wäerte bëssen elo hei probéieren, zwee, dräi Mol ze maachen. No, dat gesäit schon net sou schlecht aus. Ech mengen, et gi 16 Phasen an et ass ebe, wann s de bei der 16. ukomm bass. Muss de rem. Voilà, mir sinn schockéiert ginn an domadder si mer fort. An dat war schon e Game Over. Kuck mol e bësse méi virun ze kommen awer an méi huet dat Spill leider net ze weisen, mee wéi gesot, mir sinn hei bei eng Let's Show. Ech weess et ginn och Leit déi dat hei wahrscheinlech erëm freaken an der Welt wahrscheinlech. Voilà, mir hunn et erëm net gepackt. Ech balle elo de Part eben nach sou op an Dir kritt wierklech dëse Weekend eng NES Hype. Nodeems de Samsde jo schonn Ice Climber komm ass, geheien ech mengen elo den Sonnden och nach den Bësepad eraus. Muss nach bedenken, d'Switch ass eraus an ech Hennes bréngen elo nëmme Retro Parts, wéi se net. Mee bon, that's life. Dir mierkt also hei, et ass wierklech. De gudden alen S-Modus. Dat do war net sou schlecht. Sou, lo gëtt interessant. Ah ja, da war e bëssen ze schnell. Mee jo, kënnen also e bësse méi wäit wéi virdrun, oder och net. An domadder Game Over. Mir kucken eis nach eng Kéier, wat kann ech soss nach erzielen? Mir hunn d'Flippers hu mer duerchgeholl. Déi Phasen natierlech. Logescherweis, wat s de méi wäit kënns, wat méi Villercher do kommen a se ginn ëmmer méi salzeg. A mir maache lo hei nach eng Kéier Rang 50 steet elo hei, ok, weess ee wisou, nobody knows. Also dir mierkt och wierklech, et ass déi Zäit déi s de iwwerliefs, do kriss de och nëmmer 10, eng Sekonn 10 Punkte bäi. Ob dat Spill eng Kéier jee remastered gétt, ech denken net. An och dee Balloon Fighter vum Charakter hier, och ni méi eppes vun deem héieren, deen ass leider och net méi duerchkomm, duerchgesickert, nenn ech mol einfach. A mir sinn awer elo gutt ënnerwee, fannen ech emol. Esou eis, also ech man hei en Opruff, denkt eng Ronn un d'Ice Climber, elo um Schluss ukomm. Ah nee, dat do war, voilà, mir hunn dann eng Folg elo gepackt. Rank 42, dat heescht, ech komplett, ech muss dat do net verstoen, oder? Mir si gutt ënnerwee, wat leeft? Also dir müsst mengt ech awer och zouginn, der kennt méi dat hei Spill. Oh Gott, wéi soll ech denn hei derwansch geflaanscht kommen? Ah, guer net. Bon, dann denken ech, allez, mir maachen nach eng Zugabe, dat mer wéinst awer déi 10 Minutten erreecht hunn. A wann et nach eng Zugabe gëtt, an ech kennt, wäert ech elo erëm veréieren. Dat ass eben kuerz a knapp gehal. Deet mer leed, ech hat och elo net souvill Zäit, mee ech, dat do sinn och Spiller, jo, éischtens stierwen, ne, an zweetens, ech wëll se awer trotzdem eng Kéier ee Part hei widmen, wëll et einfach déi Retro Games vun deemools ginn, déi et verdingt hunn, och op Lëtzebuerg eng Kéier erwähnt ze ginn. Hei habt eng lescht Kéier an dann ich habe fertig. Bon, dat do war net eng lescht Kéier, mir ginn et nach eng Kéier maachen. Vun der Steierung hier war et awer wierklech e Spill, et spillt sech nach besser wéi aner Spiller. Bon, esouvill dozou. Dat war et da vu menger Säit aus. Wierklech eng Kéier méi kuerz gehal. Ech soen iech erëm Merci fir d'Kucken. Also Balloon Trip 1986, dat éischt Spill ass duerch an nächst Kéier gëtt et spaasseg. Do muss ech mam Mario den Af schloe ginn. Dir wësst wat ech mengen. Bis nächst Kéier, allez, maacht et gutt.